Wih, kids panda guys. Loh, bentar guys. Nih nada apa ya guys? Aduh, lupa deh guys. Ini beda loh, bener beda nih. Beda dari yang dulu ya. Ini kayak versi barunya ini. Oh, strawberry mangga apel guys. Keren ini candu ini. Wih, disambung loh. Enak banget guys pada ini. Tapi nada strawberry mangga apelnya tadi cantik banget guys, guys. Kayak versi barunya diperbarui gitu ya. Keren guys pada bener.